Cottingham est né en 1935 à Brooklyn et c'est un des membres fondateurs d'un mouvement qui n'est pas vraiment un mouvement, qui s'appelle l'hyperréalisme américain. Et tous ces peintres et sculpteurs qui ne se connaissaient pas, qui n'avaient pas de lien entre eux, avaient quand même une chose en commun, c'est leur obsession pour un rendu photoréaliste, d'où le nom du mouvement. C'est-à-dire que ce sont des gens qui sont partis essentiellement de la photographie pour obtenir des choses les plus réalistes possibles. Mais au sein d'eux, Bob Cottingham, qui est un des peintres, a un statut un peu particulier. C'est en même temps celui qui a le plus été attiré vers l'abstraction, vers l'image la plus pure possible. Bob Cottingham, une des choses qu'il a caractérisé très tôt, ça a été soit les enseignes des magasins, soit des objets qui, au moment où il les peint, sont déjà un peu obsolètes, comme les appareils photo ou les machines à écrire, qui sont souvent des modèles bien plus anciens que les modèles utilisés au moment où il les peint. C'est vraiment une des caractéristiques du travail, le côté totalement chatoyant des couleurs. La subtilité des harmonies colorées. Cette harmonie, elle est aussi bien dans le choix des couleurs des fonds, soulignée dans le travail des ombres, où à chaque fois, pour chaque ombre, on a une couleur et une contre-couleur qui se répondent et qui viennent faire miroiter l'ombre, qui rajoute un côté extrêmement poétique à la lumière et aux ombres portées des objets.